Saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Alla razı olsun. Ülviye, oğlumıznıñ evlenmege vaqtı keldi endi. O özüne lâyığını tapqan. Alla elâl süt emgen soyun nasip etsin. Kim eken o? Zeynep, Suleyman bey ve Hatice hanımnıñ qızları. Ya, men Hatice'ni pek yahşı bilem. Terbiyeli, temiz, em de elleri er şeyge kelişken bir qadındır. Bizde Anasına baqıp qızını al, kenarına baqıp bezini al deyler. Baba, ana, siz bu evlilikke ne dersiñiz? Bu nikâhnı Alla qabul etermi? Keçmişte eki qoranta arasında soy bağı yoq edimi? Alla bu nikâhnı qabul eter. Yedi tizimizgece iç bir türlü soy bağımız yoq. Bu qoranta da ürmet, sayğığa lâyıqtır. Barlıqlı qoranta, zengin. Oldı olacaq. Cuma aqşam künü söz kesim içün azırlıq körsinler. Suleyman beyniñ evine baş qudanı yolla. İhdina sıratal mustaqime sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddalin. Amin. Hoş sefa keldiñiz, sayğılı musafirler. Alla razı olsun. Çoq sağ oluñız. Zeynep tataçığım, Ametniñ tarafından qudalar keldi. Sen onı begenesiñmi? Onnen evlenmege isteysiñmi? A, demek begenmeysiñ? Aysa, onen evlenmeycegini babama barıp ayt. Sen çıldırdıñmı? Qudalarğa yoq demege ayıptır. Ata yoq aytacaq olsañ ayıptır, canları ağırır. Aysa ne yapacamız? Şimdi köstererim. Yavaş ol. Eger de yoq aytacaq olsaydım, mına böyle qoyar edim. Bunı körip qudalar keter ediler. Lâkin böyle qoymam. İnşallah, biz isteymiz, yaşlar mabet olıp yaşamağa qısmet etkenimiz. Şaymi? Doğru, Ayda, añladım sizlerni. Ametniñ qorantasını pek yahşı bilem. Babasınen qarbabası pek itibarlı adamlar. Olarnı bilmegen insanlar yoq. Pek barıqlı qoranta. Ametniñ qızıma evlenmek niyetini bildik. Amma başta qızından da soramaq kerek. Zeynep, qızım! Zeynep! Arifniñ oğlu Ametnen evlenmek razısıñmı? Ekinci kere senden sorayım, qızım. Arifniñ oğlu Ametnen evlenmek razısıñmı? Üçünci kere ve soñki kere senden sorayım, qızım. Arifniñ oğlu Ametniñ aile ocağınıñ başı olmağa razısıñmı, qızım? Ana? Ayda, Alla razı olsun, başlağan, tutqan işimizni oñuna ketirsin. Söz bir, Allah bir. Söz bir, Allah bir. Ürmetli qonaqbay, kiyev tarafından ketirilgen bahşışlarnı qabul etiñiz. Çoq sağ oluñız. Mına, qızım, bu daqqadan soñ sen endi kelinsiñ, Amet ise kiyev. Allağa bu künlerni köstergeni içün soñsuz şerifler olsun. Ya Rab. Ya Rab. Merabañız. Selâm Hoş aleyküm keldiñiz. eviñizge. Hoş keldiñiz. Bular kelinimiz Zeynep içün, Allah ondan razı olsun. Bu ediyeler anasına, babasına ve yaqın soy-sopuna qabul etiñiz. Sağ oluñız. Sağ oluñız.